Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching Iban Seritu, hari 5 6 hari bulan 3 2026 begulai enggau aku Kelvin Dian. Kita ngapuka berita Iban enggau berita tu. 1800 iku nembiak mit di Sedidek di serata Sarawak deka diperesa gaya pemansang. Tuju iya dikena nyidik enti bisi penanggur pemansang ba nembiak ngambika intervensyen tumu ulih dipejalaika. Menteri Orang Indu Nembiak Mit Enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Dato Sri Fatimah Abdullah madah, mua nya deka dipejalaika nengah program beperesa enggau intervensyen pemansang digital taun tu. Kelimpah ari nya, bisi 140 iku pengajar sedidik deka ngasaika latih pengelandik profesional dikena nentuka pengawa nya ulih dipejalaika enggau sistematik sereta belalauka data. Naka ke diatu, program tu udah ngayanka empas ke manah iya nya 95 iku pengajar udah ditegapka lalu 694 iku nembiak udah bulih penguntung. Pemujur mega ulih dipeda ba hasil taun nyin tadi lebuh 3 iku nembiak ari Palan Intervensyen Tumu One Stop OSEC mujur bertukar ngagai Tenika Arus Perdana. Sempekat MOA deka disain enggau Duta Besai Jepun ke Malaysia dalam pengawa negapka kerejasama ba pemansang intervensyen tumu anak mit di Sarawak. Nambah ke 17 kerusi ke Sitak Dun Sarawak boleh pemendar nitih ke sistem undang-undang ti terang. Pokoknya setimpal dengan sistem demokrasi ti dikemeran di Malaysia. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang Sarawak, Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah madahka pemutus ti digaga ba Kaunsil Negeri nya patut diperbasa. We practice Westminster system. Dewan Undangan Negeri Sarawak sudah meluluskan. Ia perlu dihormati, bukan diluluskan di peringkat rendah. Ia diluluskan dalam Dewan Undangan Negeri. It has to be respected. Parliament has got to endorse it. Ia masih kerja kutu ngagai pemberita di Kuching. Berdalama kuda Menteri Bau Upis Menteri Besar Dato Sri Azalina Othman Said bersaut bertulis ba Dewan Rakyat Madah langgur nambah ke Sitadun ke bagi Sarawak ngau Sabah patut dipansiak ngau siliak. Mensia Mayu di Perangsang datang ngau program berbuka puasa Lam Berambeh Sungke Belia eh Asam Jaya kena hari 6 tu. Programnya deka diatur ba Kompleks Sukan Asam Jaya Semerahan. Menteri Nembiak Lumba Ngau Pemansang Orang Dagang, MySet, Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, programnya keterubah ia diatur ba kandang menua Semerahan. Ia kemega Kaban Kaunsil Negeri Adun Asajaya madah, 1,500 bungkus bubur lambuk dekat disadung ngagai Mensia Mayuh, lalu kira 350 raban ke kurang penatai pemisi mega dekat nerima bantu. Berbagainya program Joh Berambeh Sungke at Kuching dekat diatur kena 14 hari bulan 3 tu Pepadang Merdeka Kuching. Kira 5,000 iku orang di Pelabak dekat ngau programnya. Kelimpah harinya agensi perintah, Gerempung Ukai di Kuasa Perintah NGO, ngau orang hati kediri megat di Perangsang ngau ngambil bagi ngemujur ke program tu. Looking at it, bila kita beramai-ramai macam tu, then everybody yang mahu nyumbang. Kerana memang digalakkan dari segi agama untuk kita menyumbang, memberi makan kepada mereka yang berpuasa. Yang mana bunyinya Ba'aum Pengarang Berita Lan Berambeh Sungke 2026 di Petrajaya, Kuching. Tahun 2026 jadi tahun dikenang amat ke agenda pembangsang ti udah di Perambu Perintah Sarawak. Tu dikenal nentu ke hasil yang oleh diasa kerayat. Semua perambu pemansang tu endang belalau ke strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2030 ngalanggur pemansang Malaysia. Ngambil report UKAS Sekretari Perintah Menua Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Masuki madahka tahun tu jadi tahun alai berkaliah ti berguna laban renggat berjalai ke pengawak dekat disukat belalau ke hasil ke benar ba lapangan. Yang mana bakal ti dikemerat ke Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg tahun 2026 jadi tahun ti netap ke pengawak ngenatai ke Perintah Sarawak. Kelimpahnya ia mandaka pembar ke ditapi ke maya hari tu majak kompleks. Sarawak mega endak tinggal hari nerima pangka gaya global ti endak menduku. Yang mana bunyinya berpesan niting bulan Sekretari Perintah Menua Sarawak untuk bulan 3 2026. Berbagainya ia minta bala tuai upis, pemesai pelilih menua, agensi pelaksana ngambil ke nurun ngabas, endu mendak diri empu gaya ke bendar serta merti ke guna kandang menua. Syarat tu berguna ngambil ke input ke diuliah lebuh berjalai ke pengawak oleh desain ngagai perambu keengkeman, praktikal serta efektif. 631 iku orang nerima bantu belanja dengan program Kasih Ramadan. Bantunya udah disuap tabung Baitulmal Sarawak TBS bagi menua Sri Aman ngagai raban ti berguna ke bantu. Bantunya boleh RM164,534. Sekedar bantu ke berga lebih RM22,000 disuap dengan cara simbolik ngagai 88 iku penerima maya pengerami iftar perdana dibagi menuanya. Puan nyerah ke bantunya udah dipenyadi General Manager Tabung Baitulmal Sarawak, Datuk Abang Muhammad Sibli, Abang Muhammad Naili, Kompleks Islam Sarawak, Sri Aman. Yang mana penerima bantu tu ianya Ketua Ruang Bilik, ngau orang ke dijaga. Hari baru bantu sara hidup Tabung Baitulmal Sarawak serta megah bala anak hari rumah kanak-kanak Ajibah Abul, Sri Aman. Nakat 31 hari bulan 1 tu tadi, TBS udah ngagih ke 9.93 juta ringgit ngagai raban ti berguna ke bantu di serata Sarawak. Berbagainya yang megang ingat ke raban Islam berjalan ke tanggung pengawak maya zakat dikena mantu sidak ti berguna ke bantu. Dikena ngemutang ke pengawaknya 21 iku amil zakat fitrah ti udah diberi sertifikat udah dianjung gawak ba masjid surau ngau sekedar endur ti strategik ngelingi Sri Aman. Tiga buah palan semayang Islam ba kandang menua Jepak dekat di Selurik. Tiap palannya dekat nerima agi belanja RM200,000 hari baru projek transformasi menua pesisir RTP 2026. Kaban Kongsi Negeri Adun Jepak Iskandar Turki Madah dengan agi belanjanya Masjid Darul Yakin, Kampung Kuala Segan dekat menyediakan tempat alai parking kereta ngau palan alai berjuar untuk peranak menuanya. Surah Darul Islah ba Induk Upis Polis Pelilih IPD Bintulu Megak dekat mungkur pengawak bakal ngecat baru bergunanya ngadu ke tali karan serta ngadu ke perengka guna dapur ngau store. Contohnya di Kampung Kuala Segan mereka ada tempat apa tu ruang untuk letak kereta dan mengadakan aktiviti-aktiviti seperti nak berniaga ke apa sekali lah dia akan buatlah di kawasan tu. Dan bagi IPD pula kita pastikan keselesaan pegawai-pegawai Muslim di situ untuk mengibarah surau mereka dalam orang cakap fasiliti itu dah dibaik pulih semualah. Jadi senang untuk mereka apa-apa aktiviti keagamaan mereka boleh adakan dengan selesa lah. Yang mana semua projeknya diandang tembu dalam kandang 6 bulan. Program Kepenudi Jelajah Ramadan RTM dekat diatur di Sarawak ujung minggu tu. Program edisi ke-14 tu diatur belabuh hari menua Johor kena 16 hari bulan 2 tu tadi, lalu udahnya ngagai semua semenanjung, Sabah serta Sarawak, Kau Sibu dipilih jadi palanti Kepenudi alai ngatur program tu. Diatur pengawaknya dia ke diri cakah dipercalai ke sebenar programnya tembu diatur kena hari minggu tu. Untuk persiapan jelajah Ramadan pada kali ini, kita dibantu oleh stesen-stesen kawasan daripada Sri Aman, Bintulu, Limbang, Miri dan juga RTM Kuching membantu kami di RTM Sibu ini. Dan sekarang kita lihat persiapan kita dah 80% lah dan kita bersedia untuk majlis program Lan Berambeh, Sungkir Ramadan dan juga penutupan jelajah Ramadan nanti. Yang masih kerja kutung bagi pemerintah maya datai medak pengawalnya dia ke diri. Ngatu programnya berdataran Tun Tuanku Bujang Sibu. Maya macam aktiviti jalai pengarap ngaraban bangsa bisi diatur bas pemanjai 2 hari program tu. Tunjang kaum pengawal nyerah ke Bakur Kasih Ramadan ngaulam Berambeh Sungkir. Pengawal nutup jelajah Ramadan RTM kena 8 hari bulan 3 dekat dipenyadi ke Ketua Pengarah Penyiaran Malaysia Aswad Ismail. Program tu megah dikemujur ngena saup hari kaban strategik. Company Teknologi Pengerai dari Sepanyol, Yamaha Litika udah nyain sepekat pemerhati MOU dengan Artificial Intelligence Sarawak SAIC. MOU-nya dikenal negap ke pengawal ngena Artificial Intelligence AI dalam sistem pengerai Sarawak. MOU-nya disain Maya Sarawak ngangulu Mobile World Congress 2026 di Barcelona, Sepanyol. Nitia ke penerang Upis Multimedia Sarawak SMA, dua bengkah agensi itu dikagak serta berjalan ke cara mutar ke penanggur berpelasar ke AI. Itu dikenal nyokong kerja klinikal dengan pentadbiran baik ekosistem pengerai menua tu, lebih lagi dikenal nambah ke akses berubat berkandang negeri dengan menua pesisir. Kepala Pembesar Eksekutif SAIC, Profesor Patrick Dan Madah, yang setipak dengan agenda transformasi digital Sarawak. Berbagainya Kepala Pembesar Eksekutif Yamalitika, Dr. Frederick Yaodax, bisi benar pengharap teknologi AI oleh mantuk lutur gagal pemutus klinikal kebetul lagi kelimpah ringangkat ke kualiti ngubat pesakit. Kerejasama nya mega numpu ngagai pengawa mindah ke penemu enggau ngangkatka kapasiti dikena nentuka pengereja pengawa nyaga pengerai enggau pengaga polisi besedia nguna teknologi ai enggau likun sereta manah. AirBorneo meri diskaun 20% ba tambang tetap sida beserimbai enggau Aidilfitri. Diskaun tu ungkup booking ke digaga kena 5 ngagai 10 hari bulan 3 tu. Kompeni penerebai bilun ke diempu Perintah Sarawak dengan siti penerang madahka diskaun tambang khasnya ungkup penerebai bilun antara 14 ngagai 31 hari bulan 3. Kepala Pemesai Eksekutif AirBorneo, Megat Adian Wira Muhammad Aminuddin madah, inisiatifnya mandang ke komitmen kompeni penerebai bilun ti deka nyukung komuniti di Sabah, Sarawak enggau wilayah Persekutuan Labuan. Ia madah pejalai bilun mengkang jadi penyambung ti berguna lebih lagi ngagai peranak menua pesisir ti bepanggai berservis pengangkut bilun. Booking tau digaga nengah laman web kompeni penerebai bilun, call center atau ke kaunter tiket berpadang bilun. Tunggu ke berita Iban ke pagi itu, salam Malaysia Madani. Kau tu aku Kevidian, madah kediri, mupu dulu.